Voilà, musidɓe wonɓe suivre Assistance humanitaire d'urgence, no kala ka wonti ɗon, stade moɗon ka toli, feno sayɗo ni, menen ka meɗen tolliri. No wiɗo ni, musidɓe, malheureusement, haray mi waɗi premier forage on, on n'a pas eu de l'eau. Très malheureusement. Donc, haray fii ɗin wela fii. Deuxièmement, o yi men yalti ka hoɗo, hoɗo ngon ko telen to woni, musidɓe, no yirɗon ni. Mais men ari kadi ka ley fello ga fii ɗaɓɓugol fainting solution. Malheureusement, men ari men tawi ko ɗo loope ɗen ɓuri. Haray ko kariyan e tubage ɗi woni ko ƴawri. Et comme vous le voyez déjà, toute la population est sortie là. On tini hino duwi ɓen ɗo. Donc, haray musidɓe teddugal e moɗon, haray men waawi waynondirde e maɓɓe. O yi problème taw heɓa ɗon taw ɗo ni, malheureusement, otowal ngal waawaali ƴawde ngo fello ɗo. Haray otowal ngal ko oto tedduɗo. Malheureusement, haray men waawaali ƴawnugol ɗo, ko réseau alaa, ko ɗum haɗi mi waawa waɗangol ɗo direct. Donc, pour l'instant, je vous dis carrément que haray, pour ne pas aussi continuer à perdre de l'argent, ɓay ɗon anndi kala forage mo waɗɗa contrat on si lanni, il faut que tu payes. Donc, la moitié, si tawi woni ndiyan ɗan heɓaaki. Donc, haray nous avons jugé nécessaire de partir le peu d'argent qui reste. Ndaara no naɓira ɗum ɗon ka meɗen Tarambaali, musidɓe. Haray ndaara si ɓeyditay ɗum ɗon en mbuuɗi heɓi ɗin to. Ndaara no waɗirana ɓen ɗon forage. Donc, haray musidɓe, haray ko teddugal e moɗon. Pour l'instant, malheureusement, on n'a pas trouvé d'eau. Déjà deux forages ka meɗen ɗo, malheureusement, ndiyan heɓaaki. Haray ko han ɗo woni ko men waawi woni ɗo ni, on cherche une solution. Ndaarugol comment le camion va remonter là. Parce que men waawaali, camion ngal waawaali heɓagol ɗo. Vous voyez là, on cherche la solution toujours. Voilà, musidɓe, c'est pas une chose qui est facile. Yeah. Pete wonde ɗen ka meɗen tolliri ɗo. Ko Allahu lan ɗum tun wawi faabagol ɓee ɗo fii ndiyan. Forage ɗiɗi fof jesaama ndiyan heɓaaki, haray c'est pas facile. Voilà, musidɓe, suivez ça. Aro, hey. Aro, aro. Ye. Est-ce que ɗum aray ɗo? Ye. Voilà, musidɓe, comme vous le constatez déjà, haray ko expérience goo woni waɗugol ndaarugol. Si tawi woni haray oto waaway ƴawgol, joni ko leɗɗe woni waɗeede. Enen sonnaaɓe fof jippe waɗen ɗum ɗon kadi. Haray waɗaali bulle ɗen nani. Ko en ndaaru si otowal ngal ƴaway. Ye? Nayi ɗo no satti no yurmi wallah. Kono si min waɗi nokkeeli ɗiɗi fof min heɓaali ndiyan, oya contrat lanndi min futike kadi goɗɗo goo ndiyan heɓaaki. La faute ne vient pas de nous, mes amours. Yo Allah okku baraaji waɗuɓe ɓen fof, okkora ɓe no ɓuri e moƴƴirde. Kala ko non woni le reste de l'argent, on va rajouter sur le forage de Tarambali. Voilà, ndaaren si en okkora ɓen ɗon ndiyan, toroɗen ɗon Allah, yo Allah okkore ndiyan, musidɓe. Regardez, malgré qu'il y a pas eu d'eau, ɓe yii haray ko min waawi waɗde kon, ce sont eux-mêmes qui sortent pour nous aider à réparer la route. Fii no machine on feƴƴira, musidɓe. Regardez tout ça là. Woɓɓe kam no ketaali telen to, no men yaltina kadi ngol ɗon laawol. Voilà, c'est pas une chose qui est facile, hein. Acce, wallu an, an walli ɗon. Andi glissay. Waɗi fello. Machine on no teddi. Regardez la population de Tolliri. Tu vois? Hara ɓeya kan no wattude ngol laawol to, ndaara kadi si rewraali ɗo, si rewray to. Wow. Awa, on jaaraama, on jaaraama. On jaaraama buy. Wadde on jaaraama. Albarka. Alo, jooni. Tanti o indi an heɓaaki ne? Ndiyan heɓaaki ne, ne. Golle waɗi, min weltanike on fotana. Awa. Min weltanike on moƴƴano. Awa, awa. Yo Allah okku on baraaji ɗi. Allah. Amin. Yo Allah firtu arsike haɓɓa kata. Amin. Yo Allah reen firtu arsike on haɓɓa kata. Yo Allah ɓeydu jikke ɗen. Wallahi golle waɗi ko woni. Mo maayo rongo. Allah woni muuyaali. Min baaba yani na jema sa. Waaw. Biro, assalamu alaikum. No hay fii? Pay koy koy. E o yi golleeji ko waɗɗen kon ɗo, kono tigi tigi on Allah muuyaali yo ndiyan heɓo. Hare ko ɗum arɗon kolloñi mum. Eyi. Gila hankin ɗon wakkili. On yehi nokkeeji ɗi kala huunde heɓaaki. En ɓudditoraade Allahu subhanahu wa taala on ballal. Awa. Yo Allah ɓeydu en wallugol. Awa. Muññe onon kadi nani. Seydi Allah men weltanike on. Ndiya. Voilà, monsieur, regardez. Donc, musidɓe. Oui, ko télé no. Assalamu alaikum. No hay fii? Pay koy koy. Hara o yi, tigi tigi on en waawaali heɓugol ndiyan. Haray ko ɗum arɗon ko hollon? Ah, parce que meɗen weltani Allah e Annabiijo, meɗen weltani on du'ani on. Awa. On geri beru mawɗo. Awa. On geri beru mawɗo. Awa. Meɗen welti. Awa. Meɗen welti. Barka mo. Barka Allah. Barka yo Allah jonnitin on ka junngo mon ñaamo. Allahumma amin. Allah ɓantu fii meɗen. Amin ya Rabbi. Aduna e laakhira. Amin. Allah waɗan joddi aljanna. Allahumma amin. Barka haa barka, barka, barka. Barka Allah. Weltike haa non. On jaaraama nani. Nene booba, assalamu alaikum. Gila min ayi ɗo, hiɗon kippi men. Ñaametee hoore ñaametee. Men nawno forage on haa ka huɗo mon. Laawaaki. No gasa. Ko hannde woni Alla fodaali. Kono ñannde goo, Alla foday. Awa. Meɗen du'anii on, meɗen weltanii on. Awa. Si Alla fodaali ndiyan ɗan, Alla fodoya men ɓuri ndiyan ɗan kadi. Men weltanike on, men jarnii on, men du'anike on, nani. Awa. Alla waɗa barki e muuɗum. Allah. Waɗa barki e meɗen. Amin. Waɗa barki e boobo on. Amin. Onon kala e famille mooɗon. Awa, on jaaraama. Mesdames, Messieurs, toujours les difficultés sur le terrain, vous le constatez. Deux endroits avec le premier contrat fini. Ici, nous avons commencé à nouveau. Malheureusement, il n'y a pas eu d'accès aussi. Et jusqu'à présent, malheureusement, men alaa waawde ƴawnugol hay oto. Merci à tous de l'attention, de la confiance. Prenez bien soin de vous. Surtout, merci à nos partenaires. Tanti o yii, haray c'est indépendamment de notre volonté, men waɗi ɓuri ko men waawi kon. Mais difficultés qui sur le terrain, c'est vraiment énorme. Prenez bien soin de vous. Au revoir.